Een Kjennich em Meddelalta, dee haud de Aunjewanheit, opp de Jagd to gonen. Eena von siene Oabeida neem hee met un ditmol dan wieren doa Welf. Un daut wia, wort sea jefäalich, een von de Welf, dee beet am een Deel vom Finja auf. Hee wia sea doll. Un dis Oabeida, dee wia Christ, sien Deena, dee wia Christ, un dee haud eenen Spruch, dee en disem Moment nich soo sea interessaunt wia. Dee sajcht von Reema Kapitel 8, von 28, dan: "Dee, waut Gott leewen, aule Dinja toom Basten leewen. De Ekj, waut Goodet woat daut uk sennen, wan du dän Finja veloaren hast." Dis Kjennich, dee wia soo sea doll. Un dan sajcht hee: "Nä, daut kaun nich Goodet sennen, mienen Finja velieren." Un stoppt disen Oabeida em Jefenkjnis nenn. Un dan em Jefenkjnis, okay, wan dee soo doll doa. No wesse Tiet jeit de Kjennich wada opp de Jagd. Un dismol dan onen dän Oabeida. Un hee woat faustjenomen von eene Grupp Menschenfressa. Nämen dee met, okay. Un scheenet Äten jeft et disen Kjennich, dän em Suptopp nenn. Oba dise Grupp von Menschenfressa hauden de Aunjewanheit, Kannibalen hauden de Aunjewanheit, daut dee, ea däm Suptopp nenn, ea dee däm doa nenn deeden, noch eemol gaunz nokjikjten, aus dee kjeene Fäla hauden. Dan fungen see dis Kjennich, dee haud, ooda dis Mensch, aulsoo fa an wia nich een Kjennich, dee haud een Fäla, däm fäld een Finja. Un dee hauden dän Abaglauben, wan see disen, soon Kjarpa wudden oppnämen, dan wudd daut opp äa Kjarpa uk äwagonen, wudden see aula onen Finjasch bliewen. Soo, däm kunnen see nich schlachten, leeten däm wada frie. Un dan denkjt de Kjennich: "Ah, mien Oabeida, nu weet ekj, waut hee mie jesajcht haft, haft hee rajcht jehaut." Hee jeit trigj un lat däm schwind em Jefenkjnis rut un sajcht: "Entschulj mie, du hast rajcht, daut es to eens waut Goodet jewast. Oba hia noch eene Froag. Wan dien Gott, dee soo groot es, wan dee mie dän Wajch beschitzen deed, wuarom leet hee daut too, daut ekj die dan em Jefenkjnis enstoppen deed, wan dien Gott soo goot to die es?" Un dan sajcht de Oabeida gaunz eenfach: "Weetst waut? Gott leet daut too, daut du mie em Jefenkjnis enstoppst, wiels wan ekj wudd met die metjegonen sennen, ekj haud aule Finjasch. Un dan wudd hee mie nojeseenen haben un dan wia ekj toom Suptopp jekomen. Soo, deswäajen must ekj em Jefenkjnis sennen, om daut hee mie nich metneem em Suptopp neem." Gott weet, waut en ons Läwen daut Baste es. Väle Menschen, wan wie eens von bloos de Omjäajent bekjikjen un daut nu beobachten aula, dan denkj wie soo leicht: "Daut haft kjeen Senn, waut mien Läwen passieet." Oba wie kjennen nich daut gaunze Bilt seenen. Wie kjennen foaken nich wieda kjikjen. Gott kaun wieda kjikjen. En Reema Kapitel 8, 28 sajcht et: "Dee, dee Gott leewen, sellen aule Dinja toom Basten deenen." Jleefst du daut en dien Läwen? Manchna sajcht: "Met dise Fru schauft daut nich, met dis Maun schauft daut nich, met dise Kolonie schauft daut nich, met dise Ökonomie schauft daut nich, met dise Drieej schauft daut nich." Wan daut emma soo naut wia un aules soo fein funktionieet, aus daut bie die väajedocht es em Wirtschaftlichen, wieescht du aul veleicht längst von Gott aufjekomen. Un met eenmol es daut soo schwoa, daut ekj eenfach nich mea väawajch seenen kaun un nich bäkwajch, noch nich bloos no bowen kjikjen. Gott brukt Situationen, dee ons reed moaken, daut uttoläwen, waut Gott von ons well. Un daut es foaken, wan daut onen een Finja blift, ooda eens waut, wan hee dan eens waut met ons väahaft fa de Tookunft. Jefst du Gott de Jeläajenheit, daut hee dee Sachen brukt, daut waut bie die derch een Sträakj, derch Räakjnunk sent? Hee weet, waut bäta es. Un wan daut uk kost, hee well daut Baste en dien Läwen.